Televidente, awe nos ta pará dilanti òf hopi serka di Korte di Hustisia. Nos ta pará aki pasobra ta tin un kaso den korte awe. Esaki tin di aber ku e ken ta esnan ku mester dirigí Partido Demokrasial, PDR, pa e próksimo elekshon. Tin un disputa, un diferensia di opinion entre e Andin Bikker ku a bai ku un otro partido, pero ke keda den PDR òf ke dirigí PDR tòg, i esnan ku a disidí ku nan ta keda ku PDR i ku nan ke sigui ku e partido pa próksimo elekshon. Pero no ta sinti ku nan wòrdu strobá ounke nan eligí un elekshon òf un direktiva nobo. Alonso, kon a bai den korte awe? Pasobra e kaso a tarda, pero finalmente hues a atendé ku esaki. Sigur. Danki pa e entrevista. El a bai hopi bon. Den nos opinion super. Bo ta wak ku nos hues a skucha nos seriamente. Loke bo ke, mi ke djis reakshoná rato. E gedrag ei ta e bigamie ku bo ke mira, no? Dus unda ku esun e ke keda kas pero tevens e ke esun pafó. Si, no, dus den e sentido ei kos ta bayendo super bon ku nos. E kaso a bai bon anto, ami pone asina. Kiko bo a sinti ku kisas den korte pa boso ya kaba por ta boso lo haya rason si i ki fecha? Loke mi a sinti ta gewoon e bèrdat ta bin afó i bo ta wak ku nan a bin ku e mentiranan. Nunka den mi bida mi no a ferwagt ku Andin por a bin a bira di e rumbo ei ku ta bin ku kosnan ku den nos opinion no ta kuadra ku bèrdat. Andin semper mi a wak e komo gai hopi serio i awe mi a wak loke ku el a trese dilanti ta meskos un kat in de nauw maakt rare sprongen. Dus basá riba esei Ami ta para fuerte unda cu nos si ta para pa e berdad y Andin Bikker a kies pa atrobe papia no berdad. Ya, y bosnan tabata den un silencio? Si, claro. Ora bo ta den corte semper bo ta respeta bo organo unda cu ta nos rechtssysteem. Nos mester respetele y den sentido di un tin cuenta di hunga politica pasobra nos, eerlijk gezegd, nos yunti mester politica. Ya, nos ta kinana pasobra tin un problema. E problema ta gobernacion na Aruba, e controle cu mester wordo uitgevoerd den parlamento y unda cu bo ta haya hendenan serio, e politiconan serio y awoki PDR a keda cu esunnan serio, esunnan cu no a bende nan mes y esunnan cu ta willing pa traha di curason pa e pueblo humilde den su den su totalidad. Lizette Gomez, Djis un rato, bosnan ta cla pa sigui si resulta cu e sali na bos fabor, bos tin un lista prepara cuanto candidato? Sigur, sigur. Ya, eigenlijk nos nunca nos a para, nos a djis keda den silencio y traha. Sigur cu si cu PDR nos haya e resultado positivo, nos lo bay eleccion cu un lista di 29 candidato. Dus nos ta casi yega eynan caba. Bosnan no a para ketu si internamente? No, sigur ku no. Dus nos ta para akinan awe keriendo ku nos lo a haya un resultado. So nos tin un grupo bastante grandi ku ta wardando riba e resultado pa sali afó. Pero den e kaso aki nos lo warda. Nos ta bisa laga e kos kana manera ke mester ta i su debido tempu nos lo haya sa kiko ta kiko i di einan pa nos start sali ku kampaña. Dikon bo keda PDR? Ya, mi ta kere den e personanan ku a keda. Ya, mi kurason semper ta bisa bisa mi loke pa disidí i m'a sinti ku esaki ta e partido. Jammer e desishon di Andin sí, dus manera mi por bisa el a dal nos hopi duru. Nunka nos no a pensa ku e ta tuma un desishon asina i nos a wak ku PDR ta wòrdu respetá den komunidat. E ta kresiente ya pa di tres kampaña, di tres elekshon kaba anto. Dus i mi ta mira i mi ta sinti eifonan ku e e pueblo no ta sigur pa ken pa vota i ku anos ta keda e ora e alternativa pero biaha aki ku prinsipio. Danki. Djis un rato kortiko, kiko ta robes? Unda kisas nan a hasi ku no ta korekto? Tin un statut. Si, korekto. Si bo wak di banda di di e bestuur bieu, e punto di bista di di mi kliente ta bisa ku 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 dor di di asosiá bo mes òf en todo kaso mustra esaki, esaki ta nifiká e final di bo membresia den PDR. I e konklushon ei nan a tuma i nan den nan bista aktua konforme statuto. I a hasi todo por todo pa pa yama pa papia ku e miembronan i yama un reunion pa juist bin e ora ei ku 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 elekshon nobo di bestuur i esei ta loke a pasa. E grupo e kontrinkantenan ta bisa basikamente ku nan ta nenga ku ku ever nan tabata miembro di e partido i basikamente basando nan mes riba dos echo ku uno por eskrito nunka nan pidi pa ta miembro i dos nunka nan paga kontribushon. Pero e hecho ta ku esaki ta konta pa tur hende, inkluso meneer Bikker mes. Ke men niun di nan no a pidi por eskrito ku nan ke bira miembro di PDR. E kontribushon nunka a wòrdu aprobá dor di ledenvergadering i nunka a wòrdu kobrá ni pagá. Ke men e pregunta ta uno si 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 nan i nos ta di opinion ku nan por wòrdu konsiderá miembro, meskos ku Bikkernan tambe, tur ta miembro. Pero e hecho ta ku nan dor di afiliá nan mes ku e partido nobo a nifiká konforme statuto ku esaki ta e fin di nan membresia den PDR. Danki. Esei ta abogado Mister Sven Verroep papiando ku nos. E tabata defendé den e kaso aki e grupo ku a keda den PDR despues ku Andin Baker komo lider a bandoná i join un otro partido. Awenochi pa ocho or den nos notisiero di Telenotisia mucho mas informashon ariba e kaso aki den area di politico ku a kapta basta atenshon ultimo lunan ku ta tras di loma. Kuater di yuli tin un sentensia di hues si no ta prome ku esei. Kamarógrafo Cornel Jaun, Nello Spit Andrade pa Telenotisia.